Ngwipyaw ai nhtoi rai u ga, ndai kalang gaw, nawku hpung woi awn ai lam hte mung up hkang ai lam kaga ga re, ngu ai lam hte seng ai rai nga ai. Nawku hpung woi awn ai lam hte mung up hkang ai lam kaga ga re ai, ngu ai gaw, Karai Kasang gaw nga yawng dang hta mahkra a daju, yawng hpe madu ai wa re, ngu ai lam galoi mung dan leng nga na matu rai nga ai. Nawku Hpung gaw Karai Kasang a mungga, Karai Kasang up hkang nga ai, shi a matsun maroi kata kaw woi awn zunlum up hkang nga ai uhpung uhpawng rai nga ai. Bai nna, mung up hkang ai lam gaw, mungdan sha ni yawng hkra a mai kaja ai lam hpe myit mang nna, gaw da ai, gaw da tara, constitution a kata kaw woi awn hparan hpareng ai lam re ai. Dai re majaw, ndai lahkawng a up hkang ai jasat hpunda madang criteria gaw n bung ai lam rai nga ai. Dai re majaw, Madu Yesu Hkristu gaw Mahte laika daw kaba 22, kaji 21 hta, Kehta hte seng ai hpe Kehta hte jaw mu, Karai Kasang hte seng ai hpe Karai Kasang hpe jaw mu, ngu nna Yesu Hkristu nan asan sha ndai lam hpe anhte hpe matsun nna, lam madun da ai mungga a hkridun kata hta, dai ni anhte nawku hpung woi ai lam hte mung up hkang ai lam gaw, kaga ga rai ra ai, ngu ai kata kaw hkan nang hkan sa nna, dai ni anhte nawku hpung woi awn ai lam hte mung up hkang ai lam hpe n bung ai hku hkap la ai gaw, dai ni anhte hkalup hpung a makam masham rai nga ai. Dai ni anhte a shadawn jaw na n bung ai rai timung, mung up hkang ai lam hte nawku hpung woi awn ai lam gaw, dai ni anhte hpung masha ni, up hkang ai ni maga hku yu yang gaw, mung shawa ni gaw langai sha rai nga ai. Dai re majaw, ndai uhpung uhkawng gaw uhpung uhpawng hte makau grup yin hpe daw jau ai lam, karum lam madun ai lam hta gaw, shanhte mahkri shawn nga ai. Ndai mahkri shawn nga ai lam rai timung, shan lahkawng hpe marai langai, uhpung uhpawng langai hku nna kapyawn nna up hkang na matu gaw, n mai byin ai lam, n hkrak ai lam, n htap htuk ai lam, mungga masa hku n jaw ai lam rai nga ai. Hpa majaw ta ngu yang gaw, dai ni anhte nawku hpung ngu ai gaw, Karai Kasang up hkang nna, Karai Kasang a matsun maroi mungga hte tup hkrak woi awn tsinlum ra ai lam re ai. Masha a myit mang ai lam hta kaja ai, ngu ai lam ni law law nga ai rai timung, mungga, Chyum laika, n hkraw ai rai yang, Chyum laika a matsun maroi hte n htan shai ai rai yang, ndai kaja ai lam hpe dai ni anhte nawku hpung gaw n mai jai lang ai, n mai hkap la ai lam rai nga ai. Maga mi hta anhte mung up hkang ai lam gaw, mungdan hpe woi awn ai ningbaw ningla ni, hkringmang law myit ga ni hku nna, buga ginra mungdan a matu mai kaja lam hpe shanhte myit sawn yu nna, gaw tara masa hku nna shajaw shangang nna, dai ni shanhte mai kaja lam hpe amyu ting, mungdan ting, mare buga masha, mung chying shawa yawng a matu mai kaja lam hpe myit mang nna, galaw ai lam rai nga ai. Dai re majaw, ndai lahkawng gaw n bung hkat ai lam hte, shan lahkawng a tsap ai shara n bung ai lam nga ai re majaw, ndai lahkawng hpe n mai kapyawn ai, ngu ai lam hpe dai ni anhte chye lu ai lam rai ga ai. Ndai Roma laika daw kaba 13 kaji 1 kaw nna 4 hta, Roma laika daw kaba 13 kaji 1 kaw nna 4. Shinggyim masha nlang hte gaw daru magam ahkang aya lu ai ni a npu e taw nga mu ga. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw nna sha n rai yang gaw, ahkang aya n nga nga ai. Nga nga ai ahkang aya hte mung, Karai Kasang e san da manu ai. Dai re ai majaw, ahkang aya hpe lale ai wa gaw, Karai Kasang a tawn da aya hpe n hkap shadang nga ai. N hkap shadang nga ai ni chyawm gaw, tinang nan tara dara ai hkrum na mara ai. Kaning rai nme law, du ni gaw kaja ai bungli a matu, matu mara hkrit hpa tai ma ai n rai, n kaja ai a matu mara hkrit hpa rai ma ai. Ahkang aya lu ai wa hpe n hkrit mayu ai wa nga na myit ni? Mai kaja ai bungli galaw u, shing rai jang, shi nang hpe shakawn kungdawn na rin dai. Kaning rai nme law, shi gaw na a akyu ara a matu mara, Karai Kasang a hkringmang rai nga ai. N hkru n hkra ai bungli nang galaw n yang gaw, hkrit kang nga u. Kaning rai nme law, shi gaw dai nhtu hpe bye lagya hpye wu ai n rai, n hkru n hkra ai bungli galaw ai wa hpe pawt sintawng hkra, matai tai ai wa ngu ai Karai Kasang a hkringmang shi rai nga ai. Dai ni anhte woi awn ai, up hkang ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a jaw da ai ahkaw ahkang, Karai Kasang a up hkang ai, matsun ai kata kaw anhte woi awn up hkang ai lam hkrai rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte a madat mara ai lam hta nawku hpung mung, mungdan up hkang ai ni a tara masa lam ni hpe anhte madat mara ai lam ni nga ra ai zawn, mungdan up hkang ai ni mung, Karai Kasang jaw da ai ahkaw ahkang hpe mai kaja ai lam hta jai lang na matu rai nga ai, ngu ai hpe, ndai Roma laika daw kaba 13, kaji 1 kaw na 4 lapran hta asan sha adan aleng tsun da nga ai re. Rai nme, ga shadawn hku na, ya dai ni na ten hta anhte COVID-19 ana zinli a majaw, hkamja dap hku nna matsun ai magam bungli mahkra hpe dai ni anhte nawku hpung ni hkan sa ai. Ndai gaw, up hkang ai ni hpe hkrit nna ngu ai hta, dai ni anhte mung chying shawa, anhte hpung masha ni a mai kaja nna, hkam kaja shim lum ai sak hkrung lam hpe hkam la nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga na matu, awlaw nga na matu, re ai, ngu ai masa kata kaw woi awn ai mungdan asuya ni hku nna masat ai, hkamja lap dap ni hku nna matsun ai lam ni hpe anhte nawku hpung ni mahkra mung tup hkrak hkan ai. Hpa majaw, woi awn ai asuya ni mung, dai ni anhte nawku hpung Karai Kasang a mungga masa hku mung, hpung masha ni a mai kaja ai akyu ara hpe pawn ba ai lam gaw, htap htup manu kaja ai lam re ai, Karai Kasang mung ra sharawng ai lam re ngu majaw, dai ni anhte ni hkan sa ai, hkan nang ai, mai kaja lam rai nga ai. Rai timung, ndai up hkang ai uhpung uhpawng ni gaw, mayat anhte Roma laika hta hti sai hte maren, mungdan masha ni a matu, mung chying shawa a matu, n hkru n kaja ai lam hpe e makawp maga na malai, n hkru n tara ai, n teng n man ai lam hpe shabyin shatai nga ai lam, lama wa nga ai rai yang gaw, dai ni anhte nawku hpung gaw, ndai woi awn ai zunlum ai ni a sat lawat galaw ai myit jasat mahkra hpe Chyum laika a shadawn chyi na hku nna, tengman dinghpring tara rap ra, Karai Kasang a matsun maroi mungga hta hkrup chya byin ai, n byin ai ngu hpe maram yu nna, hkrak rai nna, woi awn ai rai yang gaw, dai ni anhte gaw, nawku hpung mung, tinang a nawku hpung a magam bungli hpe atsawm sha galaw nna, mungdan a woi awn ai lam hpe mung anhte hkan nang hkan sa rai nna, nawku hpung hpe woi awn na lam nga ga ai. Rai timung, mungdan up hkang ai lam hta n teng n man, n tara, n rap n ra hku nna, shawa dawsa hpe roi rip ai masa, lam amyu myu hku nna shagrit shanem ai, shagrit kau ai, lam amyu myu hku nna, mung shawa ni n-gun n rawng ai ni kataw ai baw lam nga wa ai rai yang gaw, dai ni anhte nawku hpung gaw myihtoi lahkum hta bai tsap ra ai lam rai nga ai. Myihtoi ngu ai shara hta Karai Kasang a mungga hpe teng teng man man, rap rap ra ra, kang kang ka ka tsun ai nawku hpung, ndai magam bungli hpe galaw ai nawku hpung rai ra ai, ngu ai lam hpe dai ni anhte Chyum laika hta mu lu ai. Hpa majaw, Roma laika hta nan ndai woi awn ai asuya up hkang du ni gaw, n hkru n kaja ai mahkra hpe jeyang nna, mai kaja lam hpe shagrau shatsaw na matu she Karai Kasang gaw ahkang jaw da ai. Rai timung, ndai ahkaw ahkang gaw shinggyim masha lawhpa ai hte shinggyim masha myit marin ai tinggyeng a matu jai lang ma wa ai shaloi, dai ni a nawku hpung gaw ndai hpe myihtoi langai hku nna, teng teng man man byin wa hkra, bai tsun shadum, magam bungli galaw ra ai, ngu ai lam gaw, dai ni anhte nawku hpung woi awn ai lam hte mung up hkang ai lam kaga ga re ai, ngu ai a n-gun mung rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte mungdan kata hta n rap n ra, n teng n man ai lam ni grai law wa jang, dai ni ndai lam hpe shading sharai na matu, Karai Kasang a mungga ninghtoi hku nna tsap na shara gaw anhte nawku hpung rai nga ai. Dai mungga hpe teng teng man man, ding ding hpring hpring, tsap ai, tsun ai, galaw ai gaw nawku hpung a magam bungli rai nga ai. Dai re ai majaw, myihtoi lahkum hta bai wa tsap ra mat ai, wa dung ra mat ai gaw, ning re ai uhpung uhpawng a n ru n ra ai, n teng n man ai lam nga ai, ginra shagu hta anhte buga hpung a, nawku hpung a galaw ra ai magam bungli rai nga ai. Rai gaw, tsawra ai nu wa ni, ya ndai gaw myihtoi magam bungli hpe, prophetic rule hpe bai la ra ai, ngu ai shaloi, dai ni anhte chye da ra nga ga ai. Myihtoi ngu ai shaloi, Karai Kasang mungga hpe tup hkrak tsun ai gaw myihtoi rai nga ai. Re loi, dai ni anhte makau grup yin, buga nawku hpung nkau ni hta, myihtoi ngu ai hpe dai ni nawku jawng kata kaw htoi lam law law na ai, chye lu ai. Ndai lam gaw Karai Kasang a mungga hta tsun da ai myihtoi ngu ai lam n rai nga. Shanhte myihtoi htoi ai gaw, hpa lam hta htoi na ta? Karai Kasang a tengman dinghpring tara rap ra lam htoi na i? Chyum mungga a tengman ai lam gaw hpring tsup nna, myihtoi ni htoi da ai, makau grup yin uhpung uhpawng hte seng ai lam mahkra hpe tup hkrak myihtoi htoi da ndai Chyum laika rai nga ai. Hkye hkrang la ai lam hte seng nna myihtoi htoi na i? Ndai Chyum laika hta Madu Yesu Hkristu a si hkam nna anhte hpe tsawra ai shawng myit hte hkye la ai lam nan gaw, dai ni myihtoi ga rai sai. Shawng lam shingran a matu htoi na i? Kasa Yawhan a shingran laika hta na myihtoi gaw, dai ni shawng lam shingran mahkra hpe jahkawn jahkrang da sai myihtoi shingran ga rai nga ai. Rai nga tsun mayu gaw, myihtoi ngu ai shaloi dai ni chyum mungga a tengman ai lam hpe tup hkrak tsun ai gaw myihtoi magam bungli rai nna, dai ni nawku hpung nkau ni galaw nga ai nawku jawng kata kaw myihtoi htoi ai lam gaw, Bedin lakhkana hta nau n shai ai, tsun ai lam, masha a maka hpe yu nna, htoi ai lam ni law law hpe dai ni anhte mu lu ai shaloi gaw, ndai lam gaw n jaw ai lam rai nga ai, ngu hpe mung anhte dum chye ra nga ga ai. Re ai majaw, tsun mayu gaw, dai ni anhte nawku hpung gaw makau grup yin hta n teng n man, n rap n ra ai lam ni grai law wa ai shaloi gaw, myihtoi ngu ai shara hta tsap nna, tengman rap ra dinghpring ai uhpung uhpawng, shinggyim masha hpe daw jau lu ai uhpung uhpawng, Karai Kasang a hpan da ai makau grup yin mahkra hpe daw jau ai, gawn lajang ai uhpung uhpawng byin hkra, anhte nawku hpung gaw ndai magam bungli hpe galaw ra ai lam rai nga ga ai. Ndai magam bungli hpe e wang lu wang lang galaw lu na matu gaw, dai ni anhte nawku hpung a woi ai lam hte mung up hkang ai lam gaw, kaga ga re ai hku nna, Chyum laika hta Yesu Hkristu shi nan matsun maroi ai mungga hte maren, dai ni anhte hkalup hpung ni hkan sa ai lam rai nga ga ai. Dai re ai majaw, ndai hkinghtawn hpe kasa ni mung jai lang nna, dai ni anhte ndai ten du hkra hkan nang ai lam rai nga ai. Kasa laika daw kaba 16, kaji 35 kaw na 39 ta. Ya nhtoi htoi jang, mare agyi ni gaw dai yan hpe dat dat u, ngu nna mang galang ni hpe sa tsun shangun mu ai. Shaloi htawng agyi wa dai ga, Pawlu hpe tsun dan let, nan hpe dat dat na, mare agyi ni masha shangun mara ai majaw, ya angwi apyaw pru wa marit, ngu nna tsun nga ai. Pawlu chyawm gaw, an Roma masha she rai nga ga ai hpe, garai n san dawdan yang, masha a man e an hpe kayat nna, htawng hta jahkrat da myit htawm me, ya atsin sha lagyim dat dat na maw mahka i? N rai law, shanhte hkum lala she sa shapraw la mi ga, ngu nna shan hpe htan dat mu ai. Manggalang ni mare agyi ni hpe ga dai wa tsun dan wu yang, shan gaw Roma masha re na jang hkrit nna, shanhte hkum nan shan kaw sa nhtawm, sa nem shapraw la nna, dai mare na pru wa na lam hpyi nem ma ai. Kasa Pawlu a tengman ai lam hta gwi gwi tsap tsun shaga ai, Karai Kasang a mungga hpe sakse hkam ai chyum daw rai nga ai. N tara ai hku, n san, n jep, n sagawn yu ai sha, kam mara shanhte mare up hkang ai du gyi salang ni myit ra ai hku nna, Pawlu hte shi a manang hpe mungga htawn tsun nga ai hpe e, pat hkum nna, shan hkawng hpe rim kayat nna, htawng hta sharawng da. Hpang jahpawt rai jang gaw, apyaw sha e, dat dat mu. Hpa majaw gyit hkang da, hpa majaw ndai lam hpe tawt lai nna sharen da ngu hpe hpa n sang lang ai, n tsun dan ai sha, shanhte kam ai hku, shanhte ahkaw ahkang hpe kam mara jai lang nna, masha hpe jeyang jahkrit shama ai lam galaw hkrum ai shaloi, Pawlu gaw, ndai gaw n chyaw ai, n teng ai, re ai majaw ndai lam gaw n hkrak ai, htawm hpang de ndai lam n byin hkra, woi awn ai ni yawng hkra mung chye ra ai, dum hprang ra ai, ngu ai hpe sharin shaga ai, Chyum laika rai nga ai. Dai re ai majaw, an lahkawng ding ding man man galaw nga ninglen, hpa majaw an lahkawng hpe jeyang ai, ngu hpe tsun dan lu na matu, mare agyi ni nan sa u ga, ngu shaloi gaw, dai zawn nga nna, teng ai hku gwi gwi tsap ai shara, gwi gwi tsap ai nsen, gwi gwi tsap ai masha shawng de e ndai mare agyi ni n na ga, n hkrum ga, ya Pawlu hte e shi a manang ndai lam hpe tsun ai shaloi gaw, mare agyi ni grai kahpra nna, shanhte nan sa nem nna, anhte shut ai lam rai ga ai law, nan lahkawng angwi apyaw sha pru wa ya mare htawm hpang de n galaw na lam. Dai re ai majaw, ndai buga ginra hta ngai hkam la ai lam, ndai mare agyi ni asak hkrung ai ten hta, ning re ai majoi n tara hku galaw ai lam gaw n nga na sai, n nga na re. Hpa majaw, n dan rai na teng ai lam jaw ai hku na, tara masa hku na hkrak hkrak galaw ra ngu hpe, ndai kasa Pawlu ni atsawm sha tsun shadum ai shaloi gaw, shanhte kaw ai sharin la hpa, mai kaja ai lam hpe myit mang lu na ahkaw ahkang ahkying aten hpe shanhte lu la ai, mai kaja ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte nawku hpung a magam bungli gaw, nawku hpung a hpung masha ni hpe daw jau na, zunlum na, shanhte hpe Karai Kasang hte matut mahkai na, woi awn lakawn ya na hte maren, makau grup yin mahkra hta Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a tengman rap ra ai ngu ai, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam hpring tup wa hkra, dai ni anhte nawku hpung gaw wang lu wang lang, Karai Kasang baw tai nna, Yesu Hkristu baw tai nna, Karai Kasang up hkang ai uhpung uhpawng kaba rai nga ai hte maren, ndai chyoi pra nna san seng ai uhpung uhpawng hpe mungkan a ninghtoi tai nna, kasi kamang tai nga let yawng hkra gaw, ndai nawku hpung a mai kaja ai, tengman rap ra dinghpring ai sak hkrung lam, ngu ai, tsawra ai shawang myit hta daw jau ai uhpung uhpawng kaba hpe, yu la mu la nna, uhpung uhpawng ting, mungdan ting, mungkan ting, galai shai nna, mai kaja ai uhpung uhpawng ni byin tai wa u ga, ndai nawku hpung woi awn ai lam hte, mung up hkang ai lam gaw, kaga ga re ngu nna, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a tengman tara rap ra, dinghpring ai lam hpe sakse hkum tai nna, masha law law, uhpung uhpawng ni law law kasi yu la ai, Karai Kasang a mungga hpe len shalai ya let, shadan shadawng ai uhpung uhpawng kaba rai nga ai. Ndai hpe wang lu wang lang galaw lu na matu gaw, dai ni anhte nawku hpung hte mung up hkang ai lam gaw, kaga ga rai nna, woi awn ai lam rai nga ai, ngu ai lam hpe e, dai ni anhte hkalup hpung ni gaw hkap la, hkan nang hkan sa let e, galu kaba wa ai uhpung uhpawng ni rai nga ga ai. Matut nna ndai hkap la hkan sa ai makam hta, ndai Chyum laika a matsun mungga hta anhte hkap la hkan sa nna, nawku hpung hpe, dai ni anhte Karai Kasang mungga hte maren, dinghpring ai, kamsham ai ni law law tai wa lu ai hte, tengman rap ra ai uhpung uhpawng ni byin wa hkra, Karai Kasang a mungga hpe tsun len shalai ya ai, sakse hkam nga ai uhpung uhpawng hku nna, mai kaja ai, dinghpring ai, hpring tsup ai uhpung uhpawng hku na mungga hta lam woi nga ga, ngu nna n-gun jaw let e hpungdim dat nngai re law, yawng hkra hpe grai chyeju dum sai law.